أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Alhamdulillah. Yari na kitaniyu sa ika-12 sin Rabiul Awal. Mura-murahan in kada isa kātu'niyu makaabut pa in umul niya, makasampay pa in umul niya sa bulan sin Ramadan. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Pasal in mu'min, in angan-angan niya di ha babaw sin dunya, dakula' in mausaha niya, mahinang niya lutu' ha adlaw kiyamat. Amuna yan in mu'min a manusiya'. In paghula' niya di ha babaw sin dunya, wayruun sa akal niya yatabiya' na biya' kahantang namalingki. In dunya palingki. In pakuburan mu, amuna yan in pag-uwian mu. Apabila dayn ka ha palingki, in pag-uwian mu biya' kahantang bay, pakuburan mu. In labi marayaw mamalingki, mataud in mara niya. Sukur apabila dayn sa palingki, pagdatung pa bay niya, wala'. Makasusa, makadihil karukaan. Ya. Yari kitaniyu ha babaw sin dunya, balikan ku in kahanda' supaya kitaniyu makakawa' lutu' natu' harap madtu pa pakuburan. Ya. Meaning niya in original a manusiya', masan niya nga manusiya' ha pag-uwi' niya, mataud in mara niya, dayn sa palingki. In magkarukaan a manusiya', pag-uwi' niya madtu pa pakuburan niya, wayruun nara niya. Awn pa nara niya, malaingkan di' makadihil kaniya paida sa pakuburan, gagam makadihil kaniya problema. Ya. Bali tuwan. Yari na kitaniyu dimagpak sa ayat ini sa Suratun Nisa 130 na kitaniyu bihaun. Masi-masi ra man in topic natu' pasal sin pamilya. Bana iban asawa. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. In lima baya simana nakawa' natu', in duwa magtiyaun, di' na magsulut. In asawa, di' na mumusun sin bana niya. In asawa, ibin na sin bana niya. Ya. Pasal manga tuwan, in beginning sin kasannyangan di ha babaw sin dunya, in beginning, in panagnaan sin madawhat mu in kasannyangan di ha babaw sin dunya, apabila masannyang in pamilya mu. Masannyang in pamilya, in ama', in asawa, wala' nagkalu'. Hati niya marayaw in relation, damikkiyan in manga anak, marayaw in manga akkal. Nagigi-school, marayaw in pangaddatan niya. In yan a situation sin pamilya, di' kabayaran sin milyar. Dayn sa mataud in sin mu, nagpangkat in sin mu, hiluhala' in lawm sin bay. Nagkalu' in bana pa asawa, nagkalu' in asawa pa anak, in manga anak niya bukun marayaw, in yan, amu ini maskin irihil pa kaymu in milyar. Di' mu madawhat in parasahan, di'. Di' mu madawhat in parasahan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Balikan ku, in parasahan na original, na tumagna' sa pamilya. Apabila in pamilya kaparasahan, magparasahan da isab in baryu a kiyahulaan niya. Apabila in baryu kapagparasahan, magparasahan na in city. Apabila magparasahan in city, Na magparasahan da isab in amu ini country. Biya' na in parkala' niya, tumagna' duun sa asibi'. Kaya, na apabila in pamilya mu kahiluhala, na ikaw na in manusiya', nakadihil hiluhala da isab sa kawman. Aturan niyu ba in manga katan pakarihil problema sa kawman, pamilya hiluhala. Pamilya hiluhala in pakadihil problema sa kawman. Kaya, di' na makahali-hali in nakura', panglima, kamag-uru-uru in problema. Aturan niyu in miyawn sa panglima nakura' yaun na manga pamilya napuproblema, pamilya hiluhala. Kaya, in pamilya marayaw, di' makarihil hiluhala. Kaya, bali manga tuwan, apabila laung sin Allah ka in duwa yan magkupul, bana iban asawa ka di' na masulut. Maskin unu in pagsulut, di' na masulut. Di' na. Maskin siyu pa duun in magsulut, di' na masulut. Pasal initindug na sin kada isa in hak niya. Naka-lecture ku kaniyu, in umbul satu, parsababan masulut in manusiya' nagkakalu, magbaba' in hambuuk, hati niya magbigay in hambuuk. Ugaid mikatumindug karuwa, na di' masulut. Di' masulut. Kaya, bali in naitabu ini apabila laung sin Allah, in kada isa di' na masulut. Di' na masulut in bana, damikkiyan in asawa di' da isab masulut. Na laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, وإن يتفرقا. Apabila in madesisyon nila karuwa in magputas na. Ya. وإن يتفرقا. Apabila laung sin Allah, apabila in desisyon sin karuwa yaun nagsulut na, sa' di' na sila magpuun ka wala na. Na laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, apabila in pagputas sin duwa magtiyaun ka labi agama, labi sara', na يغنيه الله. In meaning sin يغنيه الله, in kada isa, dihilan sin Allah in asawa sa bana, sumanyang siya. Damikkiyan in bana, dihilan sin Allah sa asawa, sumanyang. Amu laung niya, يغنيه الله، يغنيه الله. Apabila labay sara' in pagbugit. Bichara sin Allah, in yan agreement, janji' sin Allah. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته. Apabila in marayaw in pagputas sin duwa magtiyaun, labi sara'. Wayruun tapling, way manga insultu, hati niya labi sara' in pagputas nila. Naglila in kada isa, timugut in kada isa, miyaya in kada isa sa magbugit, na laung sin Allah, aku in bahala', ikaw bana, dihilan ta kaw sa asawa, sumanyang kaw. Ikaw na isab asawa, dihilan ta kaw sa mabana mu, sumanyang da isab kaw. Janji' sin, biya' diin in pagtalak labi sara'. Pasal mayta' ustad nagtalak aku ini gam gimana pi purug, way nakalabi sa sara'. Tumtuma niyu, in pagtalak labi sara'. Apabila biyugit sin bana in asawa niya, ha limpyu. Unu in meaning sin limpyu? Pasal bawal italak sin bana in asawa niya, sa diyatungan sin bulan. Bawal. Di' manjari ibugit mu in asawa mu, ha diyatungan sin bulan niya. Di' pwede. Ini bawal sin agama Islam, di' pwede. Hati niya bukun labi sara'. Ikamaruwa niya, di' pwede ibugit sin bana in asawa niya. Wala' diyatungan bulan, namigu na siya, na laung niya, mamaid in usug. Gamitun niya magtuy in asawa niya, pasal way na dugu' niya, pag-ubus paggamit niya, ampa niya ibiin ibugit. Bukun da isab labi sara' biya' yadtu. Bukun labi sara'. In sara', ibugit mu in asawa mu. Ha? Ha ulihan sin pagdatung sin bulan niya. Apabila makaligu na siya, ayaw mu hujula. Ayaw mu hujula siya, ibugit mu siya, amu in labi sara' pagbugit. Labi bichara pagbugit. Allahu Akbar. Namika' laung mu, pasal ba'gu bihaun, namaygu' in asawa ku yaun, sunud simana ibugit ku na, na dayaw-dayawun ku ka, hati niya mamaid aku kaniya, hati niya awn pa kapin. Di' kabayaan sin agama Islam biya' yadtu pagbugit, di'. Allahu Akbar. Not counted biya' yadtu pagbugit, laung sin Allahu Subhanahu, not counted. Di' makanjari biya' yadtu pagbugit. Okay, ha? Balikan ku, ha. In pagbugit sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ibugit mu in asawa mu. Ha? Ha ulihan sin pagpaygu niya sa bulan niya, ubus, di' mu siya gamitun. Hati niya malisin. Allahu Akbar. Ha? Di' pwede. Laung mu, kuwan laung niya, last time, last time. Di' pwede. Di' pwede last time yadtu parkala'. Okay, ha? Apabila makapagbugit na biya' yadtu in magtiyaun, ha labi sara'. Na apabila in babai, kamamins pa, hati niya awn pa pag-asa siya manganak, na dihilan sin sara' siya, sa' makatu siya datungan sin haid. Tumtuma niyu, ha? Bukun bulan. Bukun laung sin panglima, dihilan ta kaw 3 months. Di', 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 di'. Wala' kimugdan na paghukum. Allahu Akbar. Apabila in babai, balikan ku. Apabila in babai, datungan pa sin mens, in meaning niya, awn pa pag-asa maburu siya, na in sara' sin agama Islam, makatu siya duguun. Hati niya, di' pa lumabay in two mens, awn pa power sin bana, magbalik kaniya. Okay, okay, ha? Awn pa power sin bana, magbalik kaniya. Merang, nagsusun aku. Ya Allah, minamahal kita, yari ka sa pusu' ku. Na laung sin asawa, welcome. Ha, nakapagbalikan na sila. Basta di' pa lumabay in two ka mens. Apabila na isab limabay na, wala' ra biyalikan sin bana. Allahu Akbar. Malaingkan kailangan na isab sa babai. Apabila ikatu niya na dugu', na tawagan niya in bana niya. Para warning. Bihaun, hapit na kunsum expire na in ikatu mens ku. Mamaygu' na aku. Pagpaygu' sin asawa, maskin magligid-ligid pa in bana, way na power niya magbalik madtu pa asawa niya, way na. Okay? Way na power niya magbalik madtu pa asawa niya. Pasal naubus na in, nakatu, na minsan labi na mika nakaupat na. Allahu Akbar, critical, ha. Okay? Na may ustad, matay aku di' ku kabalikan. Pamaya-maya mu na. Hati niya balik sa unu, mamaya-maya kaw, apabila tumayma', mangunsud kaw, tiyaunun balik. Tiyaunun. Allahu Akbar. Tagad kaw, sagutun kaniya balik. O ka, di' kaniya sagutun, di' ka makapuku sa bana, di', di', di'. Di' ka makapuku sa bana, sa' dumaka sa 45 kaniya kapuku, di', di' pwede, di' pwede. Pagpaygu' niya, nalawa na sa bana in power sin pagbalik kaniya, way na. Okay, ha? Hisiyu na isab in taga power? In asawa. Unu, taymaun niya atawa di'? Umika taymaun niya, papasal laung niya, "Ustad, bataw in anak namu'." Na kailangan mangunsud iban tiyaunun. Yan in laung sin pikihi, baynunatus sugra. Amu ini limabay na in nakatu siya diyugu', wala' mu biyalikan. Pagpaygu' na siya ikatu, dimatung na in hukuman sin agama Islam in tawag baynunatus sugra. Meaning sin baynunatus sugra, di' na pwede magbalik kaniya, yatabi na tiyaun ba'gu, iban unsud, iban saksi'. Allahu Akbar. Na, in magtiyaun yaun daran magkalu'. Daran magkalu'. Pila bulan, bugit. Di' makasasaat, magbalikan na isab. Sulud na isab bulan, bugit. Na nagbalik na isab. Na, in agama Islam, tumtuma niyu, ha. Duwa lang in pagbugit niyu, pwede pa kaw magbalik sa asawa mu sa tiyaun iban unsud. Tumtuma niyu, ha? Ini bugit mu na ika two times, three na times. Pagbugit mu kaniya sa ika three times, way na power mu magbalik kaniya, Yasa ta biya' na awn pa maka-insulta sambu kausug. Tumtuma niyu tuud ha. Hati niya, naka three times na nagbugit in magtiyaun yaun. Ika three times, pagbugit lang. Maskin yaun pa sa idda, way na power sin bana magbalik madtu pa asawa niya. Maskin magtangis pa di'. Yasa ta biya' kondisyon. Tagaran niya in makabana sa hambuuk kausug in asawa niya. Allahu Akbar. Apabila matiyaun na in asawa niya sa hambuuk kausug, natiyaun sa marayaw, nagpuun na sila, pila bulan, tumagad na isab siya sa magbugit sila karuwa. Ikaw way na pag-asa magbugit, wayruun pag-asa mu makabalik sa asawa mu, wala'. Wala', Allahu Akbar. Kritikal ha. Hangkan na, bukun marayaw ha usug ipalabugit, di'. Bukun marayaw. Pasal kritikal tuud na makatun na magbugit. Di' na pwede bin magbalik sila, yasa ta bin awn maka-insult hambuuk usug. Na in problema, apabila way na mabaya' sa asawa mu yaun. Allahu Akbar. Maskin unu in pagburak niya, wayruun mamuini, wayruun mag-attend kaniya, wala'. Allahu Akbar. Wayruun tagaran mu. Pasal in kondisyon, pwede kaw magbalik kaniya, basta siya makabana sa dugaing. Usug, ubus tagaran mu na isab in pagkalu nila, magbugit sila karuwa. Ampa kaw pwede magbalik sa. So, Allahu Akbar. Ha? Amuna yan in pamalabay sara' sin agama Islam. Allahu Akbar. Na hangkan na, in kamu biya' unu pakarungug, i-check niyu. Nakapila na kamu nagbugit ha asawa mu? May nakalima na, ustad. Na! Allahu Akbar. Nagpangkat in problema mu. Allahu Akbar, ha? Ha? Hati niya, wala' limabay sara'. In resulta, in katan pamilya niya bulabug, wayruun parasahan in pamilya niya. Pasal, wala' limabay sa sara', in amu ini pagtiyaun. Yan in number one a solution, amu ini pagbugit, amu ini ha, magtiyaun, magbugit in magtiyaun. Okay, ha? In pangan niya ron, talak. Apabila talak. Okay, ha? Awn na isab ikaruwa, pangan sin pagbugit. Pangan sin pagbugit. Ikaruwa meaning niya, yari, ha? Al-khulu'. Unu in meaning sin khulu'? In meaning sin khulu' ini, mag-isun na in duwa magtiyaun. Pasal in babai, biya' siyumu na ha dagbus sin bana niya, di' niya na ma-take. Allahu Akbar. Biya' laung niya rang biya', dugaing niya pangatud ku kaymu, di' na aku magparasahan, magtipun kita. In marayaw magbugit na kita. Na laung sin bana niya, "Huun mahal, magbugit na kita. Malaingkan mag-isun kita sa marayaw." Na biya' diin, na laung sin bana, "Dihilan mu aku sin." Ampa aku laung niya mirma'. "Mikakarihilan mu aku sin." Na laung sin asawa, "Pila in kabayaan mu?" Na laung niya, "10,000, 20,000, 50,000." Na laung sin asawa, "Approve!" Importante laung niya, "Di' ku na makita' in dagbus mu yan. Approve." Dimihil sa sin in asawa. Pasal sin siyumu na ha dagbus sin bana niya. In tawag duun na pagbugit, khulu'. Khulu'. Kaya, in meaning sin khulu' ini, babai in himubad ha ukud sin pagtiyaun. Babai nanghubad. Kay pasal in asal, usug in maghubad sa ukud sin pagtiyaun. Na bihaun ini, babai in humubad sa amu ini, ukud sin pagtiyaun. Malaingkan laung sin bana, "Dihilan mu aku," laung niya, "amu ini biya' panggastu ku." Allahu Akbar. Na laung sin asawa, "Huun, pila in kabayaan mu?" Laung niya, "50,000," laung niya, "approve, 50." In tawag duun na pagbugit, khulu'. Na apabila in magtiyaun ka makapagbugit sa khulu', maskin siyu pa in magsusun, di' na pwede magbalikan, di' na. Forever, di' na pwede magbalikan, di'. Bukun biya' number one, awn pa, apabila awn magsusun, amu ini pwede pa sila magbalikan. In khulu', pagpirma sin babai iban usug sa dimihil sa sin, maskin siyu pa duun in nagsusun, di' na makangyari magpuun sila balik, di' na, never. Allah, in tawag duun, fasakh. Allahu Akbar, fasakh. In kawing nila, reject na tuud. Okay, di' na pwede. Magsusun babai. Allahu Akbar. Di' na pwede. Nagsusun in usug, laung niya magbalik in kita lang. Nagtawag kita cellphone. Allahu Akbar. Nagsusun aku rang. Magtawbat na aku, di' ku na balikan in katan-katan, magpaguwapu na aku. Allahu Akbar. Laung sin sara', di' na. Bawal na kamu magpun. Pasal ini khulu' ini, in magpaputas, judge. Amu ini hukuman sin agama Islam magpaputas, bukun sila. Allahu Akbar. Duun sa harapan sin judge. Apabila laung sin judge, putas na. Never na magbalikan maskin siyu in magsusun. Apabila in dagbus sin pagbugit, sin duwa magtiyaun, nangdihil sin in babai. Allahu Akbar. In tawag duun pagbugit, khulu'. Amuna ini laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ba'da bismillahirrahmanirrahim. Kabakan natu' in dalil sin biya' na pagbugit sa Suratul Baqarah 229. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا. Di' tuud pwede laung sin Allah, in usug, bawiun nila in unsud niya atawa kumawa' sa sin sin babai. Di' pwede. Di' pwede in usug mag-asa sa sin sin asawa niya, di' pwede. Di' pwede. Okay, ah? In critical duun amu ini manga abroad babai, ah. Di' pwede gamitun sin bana in amu ini sin niya, unu, gadget nila, di' pwede. Pasal bukun sin sin bana. Sin sin babai. Di' pwede. May piyakaun namu' ha pamilya namu', di' pwede. Ikaw ha bana in magpakaun sa pamilya, bukun siya. Allahu Akbar. Ya. Nagpangkat in problema sin bana, piya-abroad niya in asawa niya, nagpangkat. Dusa niya pa sa piyapanaw niya in asawa niya, piyahinang. Dusa niya pa sa pagtabuk niya sa sin sin asawa niya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Laung sin Allah, إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. Ya, sa tabi laung sin Allah, pwede. Amu ini, tumabuk in bana ha sin sin asawa. Apabila in asawa kamiyumuka sa bana niya, sa di' niya makatunay in kabayaan sin bana niya. Unu yadtu? Hati niya, di' niya makaya itunay in hak sin bana niya. Rispitu sa bana niya. Pasal in babai, di' niya makatunay in hak sin bana niya, kritikal sa naraka'. Na laung niya, "Ram, mabuga' aku sa di' ku makatunay. Marayaw pa laung niya magbugit na kita." Allahu Akbar. Babai pa laung niya magbugit na kita. Allahu Akbar. Na laung niya, dihili aku sa sin. Na laung sin asawa, approve. Amu laung niya, فإن خفتم ألا يقيما حدود الله. Ya, muna ini dalil, ah. فلا جناح عليهما فيما افتدت به. Wayruun laung sin Allah problema. Wala' junah. Wayruun problema, way dusa laung sin Allah. In babai, dihilan niya sin in bana niya. Apabila in babai miyumuga', sa di' niya makatunay in kapatut sin bana niya. Kaya, nahitabu yan, ah. Nahitabu sa timpu sin Nabi Muhammad, awn hambuuk piyamaya-mayaan niya. Kabayaan sin Rasul mangasawa. Na laung niya, di' aku mabaya' propita. Ha? Babai yari niya kabayaan ni Nabi. Laung sin Rasul, mayta' biya' yadtu, di' kaw mabaya'? Laung niya, "Ya Rasulullah, mabuga' aku sa makanaraka aku." Ha? Laung sin Rasul, mayta' mabuga' kaw sa mabana mu aku, Rasul aku, sa makanaraka kaw? Laung sin babai, "Ya Rasulullah, umikam ikulang in ayuputung ku. Kamakabin ku in manga anak ku. Ana makanaraka aku." Allahu Akbar. Apabila na isab, "Ya Rasulullah, ayuputung ku in manga anak ku, kataykuran ta kaw, makanaraka aku." Allahu Akbar. Kita in babai ya, namimikilan. Apabila laung niya tabukun ku in propita mangasawa kaku', na kailangan ku in jagaan ku in katan kapatut sin Rasulullah, makadihil ku, supaya aku di' makanaraka. Na basi laung niya kataykuran ku in anak ku, na problema na isab. Allahu Akbar. Way ayuputung ku na isab in manga anak ku. Awn tiyu'-tiyu' kataykuran ku kapatut sin propita. Ay, critical na isab aku laung sin babai, marayaw pa laung na di' na. Exclusive, hati niya, tutukan ku na in manga anak ku. Allahu Akbar. Ha? Manga babai, taymanghud manga babai, ah. Mabugat in kapatut sin bana, mabugat. Mabugat. Ya, mabugat da isab in kapatut sin babai. Unu in dalil natu'? Awn hambuuk sahaba, yari na mig sa masjid. Apabila adlaw, nagpupuasa. Apabila dum, nagtatahajjud. Way na, way na, hati na, nabi na sa eri in asawa. Miyadtu pa propeta. Laung sin babai, "Ya Rasulullah, in bana ku the best in pag-agama niya. In adlaw, nagpupuasa. In dum, nagtatahajjud." Way na pagtug niya, laung niya, "The best." Na laung sin Rasul, "Alhamdulillah, ka nakabana ka sa biya' yan." Laung sin Ali, "Ya Rasulullah, nag-complain. Bukun yadtu in meaning niya, marayaw in pagbichara niya kay nag-complain." Laung sin Rasul, "Alim biya' diin?" Laung niya, "Nag-complain siya, way na oras sin bana niya kaniya." Atura ba laung niya, amu ini pagguwa' sin bichara sin babai. In asawa ku the best in pag-agama, in adlaw, nagpuasa. Dum, nagtahajjud. In meaning niya laung niya, "Ya Rasulullah," laung niya, "Ali, way na oras kaniya." Way na oras kaniya. Laung sin Rasul, "Biya' yadtu." Laung sin Ali, "Biya' yadtu." Ini patawag sin Rasulullah in bana niya ha masjid. Kari kaw. In asawa laung mu miyari. Nag-complain siya sa mabuga. Hati niya nangayu' kaku' sa papagbugitun ta kamu pasal mabuga siya sa makapir. Allahu Akbar. Mabuga sa makapir. Biya' ini kakapir niya in bana, adlaw, nagpupuasa adlaw-adlaw. Dum, wayruun pagtug niya ka nagtahajjud, Allahu Akbar. Way na in babai nagkukulang, way na katabi niya. Laung sin Rasulullah, di' kaw maka-stop sa pagpuasa mu yan sa manga pila adlaw, ampa kaw magpuasa, in pagtahajjud mu na isab, ayaw mu na isab intilu hangkarum, dihili na isab in asawa mu. Amu ini magulgul mu. Pasal nangangailangan na isab in asawa mu yaun. Laung niya, "Ya Rasulullah, di' ku na ma-stop ini. Ka amu na ini in, abi hati niya biya' hati niya kiyaanaran ku ganahan na ku, di' ku na kahundungan." Allahu Akbar. Ini patawag sin Rasul in babai. Babai, di' na kunu' siya makahundung, di' niya na ma-adjust in oras niya. Adlaw nagpupuasa, dum nagtahajjud. Na laung niya, "Rasulullah, mabuga aku sa makapir aku," in meaning niya, mabuga siya sa makakuan sa dugaing. Usug ka, way na. Allahu Akbar. Nagkailangan siya sa amu ini. Amu ini, gulgul, wala'. Na laung sin Rasulullah, kaya mu ibalik kaniya in unsud niya? Laung niya, khulu'. Laung sin babai, kaya. Kaya laung niya, Rasulullah. Allahu Akbar. Kaya. Ini patawag sin Rasulullah in usug, kari kaw, kari kamu, ikaw ba, kari kaw. Laung sin Rasulullah, kariya in unsud mu yan. Hati niya ibutang mu 10,000, 20, kariya. Pagkawa' sin Rasulullah, laung niya sa usug, tabuka, ibugit mu siya, tabuka in unsud mu, kuwan sin yaun, tabuka. Allahu Akbar. Amu yadtu dalil, talaqul khulu'. Allahu Akbar. Na biya' yadtu parkala', biya' awn nakapagputas sin Rasulullah sa biya' yadtu parkala' apagtiyaun. Way na oras sin bana madtu pa. Allahu Akbar. Ha? Matumtumanu kamu manga babai, ha? Wala' ini butang sin agama Islam in malawa' na in kapatut niyu pasal sin pag-ibadat sin bana niyu. Wala'. Wala', Allahu Akbar. Ha? Kaw manga biya' na manga tulibak baga usug, ha? Mahal, ayaw na kaw magreklamo. Basta yari aku sa ibadat, yari aku sa pag-agama, ayaw na kaw magreklamo. Tawakkal ala Allah, dupang. Muna tawakkal ala Allah, Allahu Akbar. Okay. Ito. Amu in laung sin Rasulullah, ولنفسك عليك حقا، ولأهلك عليك حقا، ولغيرك عليك حقا. فأعط كل ذي حق حقه. Laung sin Rasulullah, in ginhawa mu yan, awn kapatut niya kaymu. Ay matug, magali-ali, irihil mu. In asawa mu, awn kapatut niya kaymu, irihil mu. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kaya, yadtu kailangan in kada isa kātu'niyu, jagahan niya in kapatut sin amu ini baran niya, kapatut sin asawa niya, kapatut sin anak niya. Kailangan makarihil mu yan, kay makustung kaw sa adlaw kiyamat. Kaya, nakawa' natu', ha, in ikaruwa klasihan sin pagbugit, in tawag duun, khulu'. Hati niya in khulu' ini, magisun sila karuwa, magsulut, ha, miyaya in babai sa dumihil sa sin, miyaya in bana sa tabukun niya, na magbugit sila. Okay, ha? Three, style of pagbugit. Yari kita ni biya' laung sin Allah, apabila di' na makaya ka magbugit, na magbugit na sa labay sara'. Ika number three, apa malabay sin pagbugit sin duwa magtiyaun. Amuna ini tiyawag ila'. Unu na isab in ila'? In meaning sin ila', sumapa in bana, sa di' niya sukun in asawa niya, sa 1 month, 3 months, 4 months. Di' ta kaw sukun. Allahu Akbar. Sumapa siya. Okay, ha? Pag-ubus niya magsapa sa, laung niya, 4 months, di' ta kaw sukun, di' ta hujulun. In tawag duun, pag-ubus sin 4 months, kaw way niya hijul, amu itu laung niya, talak na. Talak. Apabila in usug ka sumapa na, sa di' niya sukun, di' niya hijulun in asawa niya. In yadtu, total, talak na. Tumtum ha. 1 year. Di' ta kaw sukun, di' aku matug mari pa bay. Sapahan ku sa Allah. Na, simapa in bana sa di' niya sukun, di' niya hijulun in asawa niya, automatic bugit yadtu, in tawag duun, in tawag sin pagbugit yadtu, ila'. Okay, okay, ha? Na, nagsusun in usug. Mayta' yadtu nakasapa aku, Allahu Akbar. Hangkabulan in limabay, na di' na mahimutang in usug, magbalik na pa asawa niya, ra, nagsusun aku, ya Allah. Na ra hadja sin high blood, ra, mahal kita. Hoy! Bawal mu siya sukun. Bawal, pasal simapa kaw. Na, di' na makaya, di' na makasabar sumuk. Para, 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 para. Kailangan magkapara kaw. Unu in magkapara ini? Maghinang kaw sa kaparat. Amu ini, maampun in dusa mu sa pagsapa mu. Unu? Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فكفارته إطعام عشرة مساكين. Apabila di' kaw makasabar ka, makasuka sa asawa mu, sa sapa mu yadtu kagikan mu, in sapa mu yadtu makaun mu. Na laung sin Allah, kailangan ba'gu mu hujulun in asawa mu yan ka di' ka makasabar, lawag kaw sa miskinan na 10 pakaunun mu. Hangkan na bukun easy in pagtiyaun, pag-asawa. So very, hali in pa simud mu yaun. Allahu Akbar, ah. Kailangan sa nakasapa, sa di' niya gamitun in asawa niya, sa pila bulan. Apabila nagamit niya, kailangan magkapara siya, unu in kapara yan, magpakaun sa 10 miskinan, pakaun na malanab. Apabila di' siya makakaya magpakaun sa 10 miskinan, kailangan bihan niya sa bagyu in 10 na miskinan. Bukun ukay-ukay. Bagyu marayaw, complete. Long sleeve, pantalon, 10. Allahu Akbar. Amu ini tawbat sin pagsapa mu yan. Allahu Akbar. Apabila di' pa siya makakaya na maglawag sa bilanggu' ha Muslim, bukun kiyabunalan, lukatun niya. Pamaipun, awn nag-ipun duun biya' yan, hati niya, ipun mu yaun, kabayaan ku, pagguwaun ku na di' na mahinang ipun, na pila in bayad niya? Bayaran ku kaymu, na laung sin boss niya, 100,000. Na kailangan magbayad ku sa 100,000. Apabila di' pa siya makakaya sa tū yaun, magpakaun, magbibagyu, maglukat sa ipun, ka di' pa siya makakaya, walang-wala. Na laung sin Allah, فصيام ثلاثة أيام. Kailangan magpuasa kaw sa 3 days. Apabila makapuasa kaw sa 3 days, laung sin Allah, na pwede na lubakan mu in asawa mu yaun na siyapahan mu, ka di' na kaw magdusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Okay, apabila di' makapara, ha, laung niya matugas sin bana, laung niya di'. Basta siyapahan ku, siyapahan ku. 4 months, di' ku sukun. Pag natudji 4 months, kailangan papagputasun na siya sin judge. Pasal power na isab sin judge, yan na pagputas ila yaun. Okay, ha? Hangkan na tu, ha? Hangkan na di' pwede magsapa-sapa. Ika-four, az-zihar. Apabila mahinang sin bana pa asawa in zihar, talak na isab yaun. Talak. In ini ila pagbugit, way na pag-asa magbalik ka, di' na pwede. Di' na pwede, tumtuman niyu tuud, ha. Allah, iya mura itu pwede lang magbalik kaniya nahun number one. Kaya, number three, ang solution sin pagputas sin duwa magtiyaun, amuna in tiyawag zihar. Unu in meaning sin zihar? Apabila in bana, kaisibun niya in bayhu atawa parti sin baran sin asawa niya, pa manga haram kaniya, si ina niya, si taymanghud niya, si babu niya, laung niya, "Rang, in taynga mu yan biya' taynga ni auntie." Ha, talak na yadtu. "Rang, in pad lima mu yan, in, amu ini, lima mu ini na biya' pad lima ni ina." Ah, talak. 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 "Honey, in mata mu yaun biya' color sin mata ni taymanghud ku babai." Ah, talak na. Bahasa in shortcut niya meaning sin zihar, talak, apabila maka-compare mu in asawa mu duun sa manga babai, sumbang kaymu. Sumbang kaymu asawahun. Okay, ha? Okay, may kay-compare mu sa, pwede mu asawahun. Na, no problem. Dang, in taykud mu, biya' taykud sin kita' ku yadtu babai malingkat. No problem. No problem. Pasal bukun haram asawahun mu yadtu, di' bukun haram. In mahinang yan talak, apabila in asawa mu, balikan ku, apabila in asawa mu, ka-compare mu sa manga sumbang kaymu, ang manga babai, ina mu, taymanghud mu, auntie mu, i-compare mu in parti baran sin asawa mu, automatic talak yan. Allahu Akbar. Pero unu in dalil mu, Ustad? Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat sa Suratul Mujadala number 2. Suratul Mujadala number 2. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهن وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. Laung sin Allah, mangi', laung sin Allah, bichara biya' yadtu. I-compare mu in asawa mu sa manga sumbang kaymu. Kaw, وإنه, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ليقولون منكرا من القول. Mangi', hina, bichara laung sin Allah Subhanahu, وزورا. Allahu Akbar. Bukun marayaw laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bichara yadtu. Ini compare mu in asawa mu ha manga babai, sumbang kaymu. Ugaid, mika bukun sumbang kaymu, kapili mu asawahun, manga malayu'. Way problema. Tumtuman niyu, ha. Na apabila nagsusun na isab. Ya Allah, kiyarungugan ku lecture tal muslimin, bawal tuud pag-compare na, nakapila ku naka-compare in asawa ku yaun, Allahu Akbar. Kapara na isab. Kailangan magpakaun kaw sa kampuan miskinan. Uri mu kaya, magpabagyu kaw sa kampuan miskinan. Uri mu kaya, magpuasa sa Allahu Akbar. In amu ini ini, in dalil niya, kabakan natu' na isab in dalil niya, duun sa, yaun sa Suratul Baqarah 227, laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. In manga tau yaun na sumapa sa di' niya sukun, di' niya hijulun in asawa niya sa 4 months atawa mababa' sa 4 months, na laung sin Allah, in yan total talak. Total talak laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, ikalima klasihan, sin amu ini pagbugit, sin duwa magtiyaun, amuna yan in tiyawag li'an. Li'an. Unu na isab in meaning sin li'an? Allahu Akbar. In bana, suspik niya in asawa niya nag-usug-usug. Naburus man in asawa niya, laung sin bana, bukun ku anak. Allahu Akbar. Dimatung in problema sa judge. In hukum sin judge, sin agama Islam, li'an. Pasal in bana yaun, gisuspik niya in asawa niya, sa' nag-usug-usug. Gisuspik niya in buru sin asawa niya, bukun niya. Malaingkan wayruun ebidensya niya. Allahu Akbar. Asubuhun in babai, wala', anak niya ini. Allahu Akbar. Malaingkan laung sin bana, di', bukun ku yan anak. Nag-usug-usug kaw. Malaingkan, bichara lang, wala'. Way ebidensya. Laung sin judge, papagbugitun ta kamu, sa' labay bugit in pangan niya, li'an. Unu na isab in li'an ini? In meaning sin li'an, tawagun in usug, kari kaw. Kumawa' sa Qur'an, pasapahun. Pasapahun in usug ha Qur'an. Sumapa sa Qur'an. Sa pangan sin Allah, sapahan ku sa Allah, in asawa ku yaun nagsida. Allahu Akbar. In kaburus niya yaun bukun ku anak, makaupat siya sumapa. Okay, ha? Kailangan makaupat sa harapan sin judge. Makaupat niya sabbutun. In ikalima, sawpama laung niya, bukun bunnal in bichara ku ini, nakamulkaan aku sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, okay, ha? Pasal wayruun ebidensya niya. Bang ikaw di' awn ebidensya, way problema. Okay, okay, ha? Tawagun na isab sin judge in babai. Way kaw nagkahagad sa, hati niya piyahimuting mu in bana mu, ha? Laung niya, huun. Wala', wala' aku nakapagsina, in anak ini anak niya. Allahu Akbar, ha? Ya, na bihaun ini, maya unu ba yan, amu ini kaingatan in tistingan yaun, ha? Okay na, sa' malaingkan, mas marayaw biya' ini hukuman sin agama Islam. Tawagun in asawa kari kaw, pagsapa kaw. Sumapa sa pangan sin Allah in babai, sa' laung niya putingan in bana ku yaun. Putingan. Katan bichara niya puting, bukun bunnal. Bukun bunnal bichara niya kāku' nagsina aku, in anak niya ini bukun niya anak, puting. Makaupat siya sumapa sa Allah. Ikalima, apabila laung niya in asawa ku kabunnal, na aku na in kamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Pagsapa nila karuwa, papagputasun na sin judge. Putas na kamu, never na pwede magbalikan. Kara, apabila wayruun ebidensya, umikaw in ebidensya sin usug sa' nagsina in bana niya, di' na kailangan pasapahun. Ha? Implement na in hukuman, unu in hukuman? In, apabila in babai ka magsina sa' awn ebidensya, katarangan, sa' awn bana niya, na di' na mabuhi'. Mayta' yadtu di' mabuhi', irajam, patay. Biya' tuud da isab in bana, apabila in bana, kana kalabay sa kawing. Ayaw na, maskin miyatay in bana atawa miyatay in asawa, basta nakalabay sa kawing. Nakalabay ka sa kawing, زوجتك وأنكحتك, laung sin usug, قبلت. Miyatay in asawa atawa miyatay in bana, na nagkabit in bana. Allahu Akbar. Nagkabit! Awn ebidensya! Nakaburus! Walay labay kawing! Way na pag-asa mu bana mabuhi'. Mayta' yadtu? I-declare sin judge sin agama Islam rajam. Unu in rajam ini? Tiluun sa batu sambil di' matay. Ikubur in siki niya supaya di' makaragan. Atawa ukutan, haran. Tumawag sa manga tau, dihilan sa batu. Amu ini biya' u sin siki ini, amu ini biya' gulaman sin siki yaun. Biya' nila kunu', bukun na isab malagkutun. Kumika malagkutun na, hangkaray na matay. Pasal in kahanda duun, supaya malugay matay, hangkan tu asibi, batu kaniya, asibi. Manga hangka dump truck atawa duwa ka dump truck. Tiluunan siya. Sambil matay siya, amu in dirajam. Ha? Damikkiyan in babai ka apabila maglawag sa usug sa illegal, ubus, di' mabaya' sa kawing, patay da isab, rajam. Rajam. Allahu Akbar. In hukuman sin agama Islam. Kaya, na apabila in usug, ka tunaun niya in asawa niya, sa nag-usug-usug, atawa naburus in asawa niya, laung niya bukun kāku' yan. Bukun kāku' yan. Amuna yan in papagputasun sin judge sila ha labay. Li'an in tawag duun. Ha, li'an. Na bali in li'an, biya' yadtu, makaupat magsapa, in usug, sa' laung niya bunnal tuud in bichara ku ini, bunnal. Bunnal tuud. Umika putingan aku, nakamulkaan aku sin Allah. Pasapahun da isab in babai, Sa' laung niya in usug yaun putingan. Putingan in usug yaun. Apabila amu ini, bunnal siya, bunnal siya, na aku na in kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag'ubus sila magsapa, bukit. Maskin siya magsusun, di' na makapagbalikay. Unu na isab in dalil natu' sa Qur'an na, yan, proseso sin pagtalak, pagbukit. Aturan niyu in bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kabakan natu'. In ayat yan, sa pasal sin pagbugit alian in pangan niya, kabakan natu' in ayat sa Suratun Nur number 9. Suratun Nur number 9, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, والذين يرمون أزواجهم. Sila yadtu laung sin Allah, manga banaa, tiyuhuma nila in manga asawa nila sa nag-usug-usug, atawa naburu sa bukun kaniya. Na laung sin Allah, ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم. Malaingkan wayruun manga ebidensya nila. Ya sa tabi na sila lang in nagbichara. Allahu Akbar. Ebidensya laung sin Allah. Na in hinangun laung sin Allah sin judge, فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. In kada isa, pasapahun, in usug, mamung, sabunnal tuud in tuhuma ku ini sa asawa ku yan. Ikalima, apabila putingan aku, bukun bunnal in bichara ku, in mulka sin Allah, mari kāku'. Damikkiyan in babai laung sin Allah biya' tuud isab. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. Sumapa da isab in babai, sa' in sapa niya makaupat, laung niya puting sa in bana ku yan, putingan, putingan in bana ku yan, sumapa. Ikalima isapa niya, أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. Apabila in bana ku kabunnal, na aku na in kamulkaan sin Allah. Aku na in tawa karugalan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sa babaw sin dunya. Amuna yan, Suratun Nur, number 9. Kaya, yan na klase pagbugit. Application hati niya, applicable ha agama natu', agama Islam. Ha? Number 1, talak normal. Nagkalu magbugit. In tawag duun, talak. Ika number 2, khulu'. Unu in khulu' ini? Mag-isun in duwa magtiyaun. Ha? Ka in usug, mahal na mahal niya in babai. Malaingkan in babai, siyumu na kaniya. Ha? Na magsulud sila. Mirma aku, basta dihilan mu aku sin. Na laung sin babai, huun, dihilan ta kaw sin. In tawag duun na talak, khulu'. Talakul khulu', in tawag duun. Ha? Ika number 3, ila. Unu in meaning sin ila? Sumapa in bana asari niya, gamitun in asawa niya. Allahu Akbar. Pagsapa mu yan, total talak na yan, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ika number 4, labay zihar. Unu na isab in zihar? Talak, in pangan niya zihar. Unu in meaning sin zihar? Ini-compare sin bana, in parti sin baran sin asawa niya, madtu pa, manga haram kaniya. Allahu Akbar. Manga haram kaniya, ina' niya, taymanghud niya, babu niya. Amu ini manga haram kaniya. Okay, ha? Apabila i-compare sin bana, in baran sin asawa niya, bayhu sin asawa niya, taynga sin asawa niya, taykud sin asawa niya, duun sa manga haram kaniya, total talak. In tawag sin talak yadtu, zihar. Allahu Akbar. Ika number 5, pamalabay sin pagtalak sa magtiyaun, al-li'an. Unu in meaning sin li'an? Tiyuhuma sin bana in asawa niya sa nag-usug-usug. Tiyuhuma sin bana in asawa niya sa in kaburu siya, awn bukun kaniya. Na apabila makasampay sa judge, in ihukum niya, pamalabay li'an in tawag duun. In katan upat yaun, karugayan sa number 1, apabila makapagbugit, never na siya makapagbalikan, maskin siyu pa in magsusung karuwa. Kaya, tumtuma niyu, ha. Na laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Akbar, laung sin Allahu Ta'ala, وكان الله واسعا حكيما. Kaya, وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته. Apabila laung sin Allah karna' magsulut in magtiyaun, nakapagbugit na sila karuwa ha labi sara'. Na laung sin Allah, in kada isa mag-ikhlas, pasal laung sin Allah, aku in bahala', gantian ku in bana mu yadtu sa mas marayaw pa kaniya. Ikaw na isab bana, laung sin Allah, gantian ku in asawa mu yadtu sa mas marayaw pa asawa mu yadtu. Allahu Akbar, ha? Apabila limabay sara', وكان الله واسعا حكيما. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala, masi-masi ra man maluwag in ulung niya kātu'niyu, maluwag in amu ini panghati niya kātu'niyu, maluwag in power niya, maluwag in amu ini tagmilik niya, manga kataw-taymanghuran, manga gulang ku Islam. Apabila maghukum in Allah, apabila mag-declare in Allah, declare amu in lima yaun, hakima, amuna yan in makarayaw. Apabila in Allah ka mag-declare sa hukuman, ayaw na kaw tuud maghuna-huna sa makakangi' kaymu, makarayaw kaymu tuwan. Makarayaw, katan-katan declaration sin Allah ha babaw dunya, makarayaw kaymu. Ya, apabila i-declare niya kaymu in medyo problema, tabuka. Alhamdulillah, ya Allah. Ala kulli hal. Amuna ini in makarihil kāku' karayawan. Kaya, basta mu'min, nagsambahayang, nagpuasa, nagkaagat sa agama Islam, in katan-katan paratungun sin Allah kaniya, parasahan, ngi' sin parasahan, maluwag, masipit, in Allah hakim. Imin sin hakim ini, amu yadtu in makarayaw kaymu. Tabuka, Allahu Akbar. Natanggal kaw sa hinang, nag-ibadat kaw, way kaw himundung. In Allah hakim. In meaning niya, natanggal kaw duun, amu di' makarayaw kaymu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nakakawa' kaw sa hinang. Marayaw hinang. In Allah hakim. Ha? Kaingatan sin Allah, amu di' makarayaw kaymu. Mataud sin, nag-ibadat. Kaingatan sin Allah, amu ini makarayaw kaymu mataud sin. Allahu Akbar. Sarang-sarang in sin. Ayaw kaw mag-angal. Tabuka, alhamdulillah. Pasal kaingatan sin Allah, amu ini makarayaw kaymu sarang-sarang. Allahu Akbar. Walang-wala. Ay, tabuka. Pasal kaingatan sin Allah, amu ini makarayaw kaymu. Walang-wala. Allahu Akbar. Ayaw kaw mag-angal. Apabila mu'min kaw, unu in paratungun sin Allah kaymu, tabuka. Sa' in panabuk mu kaniya, amuna yan in makarayaw kāku' pasal in Allah, kaingatan niya in susungun, kaingatan niya in present, kaingatan niya in limabay, in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' niya aku pasaran. Kaya, yan in akida sin kitaniyu, manga baraiman, manga bangsa Islam. Kaya, kada isa kātu'niyu, na subay wayruun dugaing makarayaw kātu'niyu, tabi na magbalik kitaniyu, kitaniyu in karayaw sin Qur'an, hangkan in Qur'an, kompleto. Ha, kita hukuman sin pagbugit, yaun ha lawm sin Qur'an. Hukuman sin pagpamilya, yaun ha lawm sin Qur'an. Kaya, hangkan amu kari mu kaingatan in Qur'an, na biya' da isab kahantang kaw miyamanaw ha babaw sin dunya ha tigidlum. Ha? Unu in huna-huna niyu sa manusiya' nagpapanaw sa lawm sin katigidluman? Dumayaw in parasahan niya. Di' dumayaw pasal marataw di' maytabu kaniya. Mahulug sa pangpang, makagiik sa tunuk, makarugtul sa poste, makarugtul sa dingding. Pasal di' makakita. Dumayaw in parasahan mu sa biya' yadtu. O karu mika masawa in pangatud mu sa dunya. Malawa' in tigidlum. Aturan niyu ba, bili ka. Pag-on mu, pak! Pag-on mu sa light yaun, nalawa' in tigidlum. Kabakan mu, hawnu mu inibutang in cellphone mu, hawnu mu inibutang in samin mu, kabakan mu pasal sin masawa'. Way problema. Na mika tigidlum. Allahu Akbar. Magsasabang kaw maglawag, hawnu mu nakabutang in cellphone, hawnu mu nakabutang in samin mu. Na biyaan in kahantang sin life natu' sa dunya. Apabila in ikaw kakulang in pangirab mu sa agama Islam, na biya' da isab kaw nagpapanaw sa dunya sa lawm sin tigidlum. Okay, mika ganahan kaw magdungug ha lecture, ha? Ganahan kaw humati sa agama Islam, na biya' da isab kaw nagpapanaw sa tigidlum malaingkan awn ilaw, awn light. Unu ba, mahulug ka sa pangpang? Eri, kala mu di' critical yan. Di' kita lumabi duun. Allahu Akbar. Puste! Medi kaw dapit ka marugtul di puste. Pasal makakita kaw. Na mika tigidlum. Diretso, diretso. Paglubak mu, nabangga mu in puste, miyatay kaw. Yan in parkala' manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.